Sangka lumberyard kag upholstery store ang natupok kang kalayo matapos ang kasunog ang natabo sa Barangay Bantayan, San Jose, antes mag-alas 2 sa kasanagan kang Sabado, Nobyembre 19, 2016. Suno sa pahayag ni BFP San Jose Chief Alex Ortiaga, nga andang naman-an ang sunog matapos nga may mag-agto nga pumuluyo sa andang fire station kang Sabado it ala 1:50 sa kaagahun. Ala 1:50 siguro, kasanagan na, no? November 19. May walk-in kita nga caller. Nagasakay sa motor kag nagpamaan natun nga may fire incident gali digya nga two house sa Bantayan, no? Kung sa diin, nagresponde dayon ang atun nga fire truck, kag natalupangdan natun nga ang involved gali is ang Geoffrey Upholstery, kag ang kaimaw na nga kaingud na nga ana ni Francisco, ano tawag kadya? Vahilidad, no? Ang gapamaligya bala kang mga kahoy. Wala man ka establishment, no? Naga-occupy sanda kadya more or less mga 520 square meters. Suno pa kay Ortiaga nga hasta sa tulad, indi pa maman-an kon ano gid ang ginhalinan kang sunog nga gindeklarar sa first alarm, kag ano kabahul ang gintuga kadya nga kahalitan, tungod nga sandang natalana pa mag-interview sa mga tag-iya kang apektado nga establisimento. So far tulad is ang amon investigation is still ongoing, no? Ano ang extent kang sunog, sir, in terms of damages? Siguro amo man ang wara pa namun gid ma-reveal, no, kag mabuul kang data sa tag-iya, komo nga sa kadya daw may trauma pa siguro ang mga tag-iya, hindi pa natun gid ma-interview. So that is why tugroan pa natun siguro kang gamay nga tiyempo para nga makabuul kita kang gamay nga data. Sa naman-an nga darwa ang nasamadan tuga kang sunog nga ginakalakipan kang tag-iya kang Geoffrey Upholstery nga si Geoffrey Esmeralda, kag sangka bumbero, pero dya ang nadapatan run man kang bulong matapos madara sa ospital. Sa part kang civilian, no, ang mismo si Nong Jeffrey nga Esmeralda, tag-iya ka Jeffrey Upholstery, may paso tana rugya, siguro first degree burn sa ana nga nawala nga alima, no, kag baga. While sa parte naman tana kang firefighters, no, may dyan kita nga sangka injury na napilas kang tudlo na, no, darwa ka tudlo na kang sinas, no. Kang mismo kang incident, no. Pero gindara namun sa ospital, ginpa-ano gid namun, no, ginpatahi, ay daw mabahul gawa na nga pilas. Mga alas 2:55 kaina kang kasanagan gindeklarar nga fire out run ukon kontrolado run ang kalayo sa sunog nga natabo rugya sa may Barangay Bantayan, San Jose. Pero hasta sa tulad, rugya ang mga miyembro kang San Jose BFP agud nga magpatigayon kang mopping up operation, agud man masiguro nga indi run magrapta pa ang kalayo, tungod gani nga nagaaso-aso pa ang palibot, tungod pa gid nga ang mga nagkarasunog, ang makabig natun nga mga combustible ukon madali masunog nga hasta sa tulad, ginapatigayon pa nga makontrol kang atun nga mga awtoridad. Gihapon kita, ano run oyas, 9:30, no? Tungod hindi natun dya pwede mapabay-an komo nga ang involved is mga kahoy, which is considered as the ordinary combustible materials, kag buhay-buhay, nagasiga tana buhay-buhay. Kag suno sa impormasyon, no, kahapon may delivery dya ang Vahilidad nga upholstery. Amo ra siguro nga tama kaduro anda nga ano, no? Mga kahoy, no, mga niyog, mga coco lumbers, mga good lumbers, mga nipa, amo ra nabaligya na. Mga plywood, no, mga kawayan, mga bitlag, and so on so forth nga gakinahanglan kang construction, no. Like, Sir, sa tulad nga hirapit ang Paskwa kag agud malikawan ang sunog, may panugyan si Ortiaga sa tanan. Parte sa Bureau of Fire Protection, tama ra kami kaurumanon, no, kang pagpahadumdum sa mga pumuluyo nga dapat mag-andam gid kita kag mag-uligmat, no, hindi lamang sa Paskwa nga paraabuton, kundi sa adlaw-adlaw natun nga pagsinarayo. Dapat kon magturog kita, make sure nga ang atun nga mga saksak nga kuryente dapat nakakas, no. Tapos, especially tulad nga nagapaabot kita sa Christmas, dapat ang mga Christmas lights natun nakakas gid, no, sa saksakan. Kag make sure nga atun mga gamit nga Christmas light, may tatak kita na nga ICC or PS mark, no, para nga masigurado gid natun nga nakapasar tana sa standard. Naumid man sa sunog ang pira ka mga kable kang komunikasyon sa lugar nga nagtuga sa pagkadura temporaryo kang mga serbisyo sa cable internet kalakip kang Buena Vista Cable, indi lamang sa banwa kang San Jose, kundi bisan sa sur nga bahin kang probinsya. Rugya sa may Barangay Bantayan, San Jose, kaimaw kay Erwin Ricarse, Joy Petron, Vego.